Myitkyina Manmaw lam lapran Gangdau Yang mare kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hkrum lam hkawm ramma la kasha ni hpe madung tawn nna azin ayang sawk jep ai lam dingyang galaw nga ai hpe na chye lu ai. Gangdau Yang mare kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap gaw, Hkamaya 319 ni rai nna, January 20 ya shani Myitkyina de wa ai hkrum lam mawdaw hta, ramma la kasha marai 400 jawn lawm wa ai majaw, jahkring da nna sawk jep ai lam galaw ai hte, gumhpraw hpyi nna bai shalai ai re lam hpe, sawk jep hkrum ai ramma langai a nta masha langai ya na zawn tsun ai. Dai Gangdau Yang gik la, dai gaw sha jahkring tawn ai da. Gai na hka jahkring tawn mawdaw la mi gade tsun tim n lu dai. Dai shi hte rau jawn hkrup mung Myen shabrang chyu wa shanhte marai mali rai mat ai lam mawdaw gaw jawn ang ai wa. Jep ni mung jep dai hku ting a, yawng wa shabrang wa ngan bai rai dai hku rai nga, lai mung n mai na, nga ting nga rai sha sha, sa gai nang na she hpyen du langai wa le wa da, dai sha sha, marai langai se bung se bung jaw mu u, na tsun ai da, dang hka, tayau tating re ga nga le i, rang hka, marai langai wa sha, sen mi sen mi jaw ai hte dai sa ya hpyen du wa sha, lai manu, lai manu nga na, dai shwe shalai dat dat. Lai wa sai January 10 ya shani hta mung, Myitkyina dum nta de wa ai Sai Baw La Seng asak 25 ning gaw, sangkye hte shi hkrai Myitkyina Manmaw hkrum lam lapran man mat ai hte, ya aten du hkra matut mahkai n lu ai majaw, dum nta masha ni yawng myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai January 11 ya shani hta mung, Shingnyawng Pyin shagit kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni, January 11 ya shani, hkying 1 aten daram hta, mung masha jawn lai wa ai mawdaw langai hpe shi jan lang hkan gap ai lam nga ai re hpe, shi sawk munja tang madun da ai.